Башкорт дәүләт университетында республиканың төньяк көнбайыш райондарына этнологик, лингвистик һәм мәдәни экспедиция оештырылды. Проект Башкортстан башлыгы грантына башкарыла. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкорт дәүләт университетының башкорт филологияһы, шәркыят һәм журналистика факультеты деканы Гөлфира Абдуллина. Гөлфира Ильфовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, бындай этно-мәдәни экскурсиялар, экспедициялар күптән оештырылганы юктыр төньяк көнбайыш районнарга, шулай бит? Әйе, һеҙҙең менән килешәм, ысынлап та бындай комплексы дип әйтәйек инде. Әллә күпме районда үҙ эсенә алган экспедициялар байтаҡтан бирле оештырылганы юҡ. Әлбиттә, быға финанс мәсьәләһе лә тоткарлыҡ булғандыр. Менә хәҙер инде Башҡортостан башлығы грантына лайыҡ булғас, беҙ ошо эшкә ихласлап тотондоҡ. Ҡайһы төбәктәрҙе тикшереп сыҡтығыҙ әлегә һәм күпме районға тағыла барырға иҫәп тотаһығыҙ? Беҙҙең план буйынса Башҡортостан Республикаһындағы 19 төньяҡ көнбайыш районды өйрәнеү маҡсаты ҡуйылған. Әлегә беҙ уларҙың 7-һен ҡарап сыҡтык, арҡырға буй йөрөп сыҡтык дип әйтергә мөмкин. Һәм һөҙөмтәләр ниндәй? Бик һәйбәт, бына мин әле форсаттан файдаланып, иң тәү сиратта ошо райондарҙы һанап китәйем. Иң беренсе беҙ башланыҡ эшебеҙҙе Асҡын районынан. Бик ихлас ҡабул иттеләр, шул тиклем матур халыҡ йәшәй. Һәм Асҡындан һуң беҙ Ҡариҙел районына юлландыҡ, Саҡмағышта булдыҡ, Балтаста булдык, Баҡалыла, Благоварҙа, Благовещенда булып ҡайттык. Халыҡ менән осрашыуҙар үткәргәнһегеҙ, бына ниндәй тәьҫораттар һеҙҙең урында халыҡ менән осрашыуҙан һуң? Шул тиклем матур йөрөп ҡайттык. Ҙур рәхмәт әйтәбеҙ ошо һаналып кителгән райондарҙың хакимиәт башлыҡтарына. Беҙҙең экспедицияны ойоштороп, бөтә ойоштороу эштәрен үҙ өҫтөнә алып, информаторҙарҙы әҙерләп ҡуйғандар. Район хакимиәтенең социаль мәсьәләләр буйынса урынбаҫарҙары беҙҙе бик йылы ҡаршы алды, ойошторҙолар. Ә информаторҙарға инде айырым рәхмәт һүҙҙәре. Матур итеп кейенеп, яһанып, милли кейемдәрен кейеп, мөнәжәттәрен көйләп, беҙҙе йылмайып, көлөп ҡаршы алып торалар. Бик рәхәтләнеп йөрөп ҡайттык экспедицияны. Башлыса бына ошо экспедицияла ул лингвистик булғас, демәк, халыҡтың һөйләш теленә иғтибар итәһегеҙ, һәм этнологик булғас, уларҙың ошо ғөрөф-ғәҙәттәренә һәм йәшәү рәүешенә иғтибар итәһегеҙ. Ниндәй ҡыҙыҡлы материалдар йыйырға насип булды? Ҡыҙыҡлы материал әлбиттә һәр райондың үҙенеке. Беҙҙең маҡсат бит инде ошо ерле һөйләш вәкилдәре менән аралашыу, уларҙың телмәрен яҙып алыу, фольклор өлгөләрен байҡау. Унан һуң беҙ тағы ла ҡарайбыҙ, ошо ауылға ғына хас булған, ошо ерлеккә генә хас булған легендаларҙы ла яҙып алабыҙ, топонимдарҙы ла яҙып алабыҙ, йәғни ономастик материалды өйрәнәбеҙ, һәм бер сыҡҡанда тип инде этнографик материалға ла иғтибар итәбеҙ. Әйтәйек, унда һуғылған таҫтамалдар килеп сыға икән, ул яҡта һөлгө тиҙәр инде, сөлгө тиҙәр. Уларҙы ла ҡарайбыҙ, фотоға төшөрәбеҙ, видеоға төшөрәбеҙ. Һәм бөтә булған материалды шул аудиофиксация менән дә нығытып барабыҙ. Сөнки беҙҙең алда бит әле ошо материалды эшкәрткәндән һуң 2 йыйынтыҡ, 2 китап сығарыу маҡсаты ҡуйылды. Беренсеһе уның фольклор йыйынтығы булһа, икенсеһе диалектологик материалдар тупланған йыйынтыҡ буласаҡ. Әле бына инде беҙ йөрөп сыҡҡас, ошо 7 район миҫалында ғына ла әллә күпме бай материал тупланғанын күрҙек. Шуға хәҙер дәртләнеп йөрөйбөҙ инде, видео материалдарҙы туплап, ауылса әйткәндә кино эшләргә, йәғни видеофильмдар буласаҡ. Һөҙөмтәһе буйынса. Һөҙөмтәһе, эйе. Ә күпме кеше башҡара был экспедицияларҙа, күпме кеше йәлеп ителгән? Был Башҡортостан башлығы грантына башҡарыла тип әйткәйнек бит инде. Проект буйынса беҙҙең тотош башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультетының коллективы тупланған. Шулай да төп көс төшә беҙҙең телселәргә, шәрҡиәт һәм башҡорт тел ғилеме кафедраһы ағзаларына. Беҙ алмашлашып, күмәкләп тә сығып китәбеҙ. Әйтәйек, 10 кеше йыйылып, үҙебеҙ күптән сығып йөрөгән юҡ. Диктофондар менән ҡоралланып, фото аппарат алып, видео аппаратура алып, кинәнеп, ошо халыҡ менән аралашыуҙан күңел ҡәнәғәтлеге кисереп ҡайтабыҙ. Тотош факультет эшләй. Студенттарҙы, аспиранттарҙы йәлеп итәһегеҙме, әллә был бары тик ғалимдарҙың ғына хеҙмәтеме? Эйе, дөрөҫ һорау бирәһегеҙ, ысынлап та. Әлбиттә, беҙҙең проект буйынса бында ғалимдар ғына эшләй. Кәмендә фән кандидаттары сыға ошо экспедицияға. Шулай да беҙ инде халыҡ менән аралашҡанда шуны тойҙоҡ. Беҙгә бит йәш быуынды ла әҙерләргә кәрәк. Улар күреп ҡалһындар. Мына халыҡ менән аралашҡанда улар нимә тиҙәр? Эй, балаҡайҙар, 60-нсы, 70-нсе йылдарҙан бирле беҙгә бит ошолай килгәндәре лә юҡ. Күпме кеше хәҙер инде гүрияһе булды. Һеҙгә ныҡлы материал биреүсе
Олы Күпме яшьтәгеләр мәгълүмат хәзер югалган юк дип, шулай күпме бит. мәгълүмат югалды дип, улар ихласлап кайгыралар. Шуны исәпкә алып, без инде хәзер үзебез менән бакалаврларда түгел, магистранттарны, ягъни буласак аспирантурага кабул итүче өметле яшьтәрне алып сыгабыз. Һәм берыңгай фәнгә алыктыру процессы ла бара Әлбиттә шулай. Магистрантларыбыз бик канәгать бундай экспедициялардан. Бына әйтүегезсә, әгәр дә 60-нчы еллардан бирле сынапта шундай экспедициялар булмаган икән, димәк, ниндидер үзенчәлекле диалектизмнарда һез теркәргә тиешегез булдымы шундай сорактар? Кызыклы ниндидер һүзләр? Бар, әлбиттә, бөтәһен дә хәзер генә хәтергә төшереп булмай. Менә шулай да ошо төньяк-көнбайыш районнарга хас булган һүзләр бар. Мәсәлән, әдәби телдә без апайым дип үзебездән олы яшьтәге өлкән кешегә әйтәбез бит, катын-кыз затына әйтәбез. Улар үзләренең кесе туганнарына апайым дип хәбәр һөйләйдәр. Унан һуң туганлык терминдары шулай ук бик үзенчәлекле. Үзләреннән өлкәнрәк кешегә, мәсәлән, бабайга дип әйтә инде әдәби телдәгесе, улар матур итеп торып, ак бабай, катын-кыз затына, ак әби дип торып өндәшәләр. Матур да инде, аклык хүзе менән бәйләйдәр, сафлык хүзе менән бәйләйдәр. Унан һуң без яратып ашаган бауырһак, ул яктарда инде маяш дип йөртелә. Аслап та майда кыздырабыз да һуң. Шундай кызык кына матур гына һүзләр килеп Безнең сыга. әдәби телебезне байытырлык нинди матур һүзләр шулай бит. Шулай, диалектизмдар бит инде улар безнең әдәби телнең нигезен тәшкил итәләр. Касан да булһа, без шулардан төзегәнбез бит әдәби телде. Шуның өчен минем иманым камил, ошо без йыеп кайткан диалектологик материал артабан әдәби телнең ниндидер бер өлешен барыбер да тәшкил итәсәк. Чөнки киң катлам халык куллана икән, төньяк-көнбайыш районнары бит инде республикабызның әллә күпме өлешен биләй. Унда әллә күпме милләттәшләребез яшәй. Шуның өчен без бер юлы әдәби телебезне байытып йөрибез дигән ышаныстамын. Гөлфәр Арифовна, төньяк-көнбайыш диалектының язмышы бик үзенчәлекле генә һәм бүген дә уның тирәләй бәхәстәр туктамай, был фәнни яктан да, җәмгыятьтә лә бар, күзәтәбез. Кыскасы тарихына күз һалайык әле. Ни өчен был диалект һәрвакыт шундай бәхәсле була килде? Быны мин үземнең шәхси фикерем генә дип тә әйтәйем микән дә башкаларның фикерендә, чөнки бөтә булган бул бәхәстәр безнең географияга бәйледер ошо районнарның. Чөнки төньяк-көнбайыш райондар, улар республикабызда яшәгән төрле милләт халкының йогынтыһына дусар. Бер яклап татар милләте, икенче яктан марыйдар, удмурттар, сываштар да бар, урыслар да бар, һәм шуларның йогынтыһын кисергән район вәкилләре әлбиттә телмәрнең үзенчәлеклегенә үзләре аптырайдар. Без барһак инде улар безгә асыктан-асык әйтеп утыралар. Без үзебезнең кем икәнлеген хәзер бик аңлап бетмәйбез. Телебезнең нинди икәнен аңламайбыз диләр. Үзебезне башкорт милләтле дип һанасак та, телебез безнең саф башкорт кына түгел диләр. Моны миңа әйттеләр, "Һин башкортча һөйләшеп ултыраһың, мин үзебезчә инде." Һуң мин әйтәм, мин һеҙҙең менән шундай бүленеш бар. Әйе, улар үзләре әйтәләр. Унан һуң мин уларга аңлатам инде. Мин һеҙҙең менән әле әдәби телдә һөйләшәм, мин дә бит кайткас өйдә үземсә һөйләшәм дип. Әти әнием менән һөйләшәм, анта-монта дип һөйләшәм, алар дип һөйләшәм, урманка дип һөйләшәм диһәм, улар үзләре йылмаеп ибәрәләр инде. Бул табигый күренеш. Һәм шуны безгә еткерергә кирәк үзебезнең милләттәшләребезгә. Уларда этник аң бик көчле. Улар үзләренең ыруларын бик яхшы беләләр. Аңлайҙар. Улар үзләренең милләтен дә аңлайҙар. Әммә ләкин бына шу бәлки икенче тел укытылган уларда. Шуның менән дә бәйлелер инде. Төрле факторларда итәккә алырга тиешбез, шулай. Әйе, бына һез һораган хәзер тарихка игътибар итсәк, асыллап та үткән бу аттың 30-40 елларында ук бу мәсьәлә күтәрелгән бит инде. Ошо ул байтак район бит безнең. 200-тәннән ашу район, ошо төньяк-көнбайыш диалектта һөйләшә. Буга иң тәү башлап Николай Константинович Дмитриев игътибар иткән һәм артабан үзебезнең башкорт галимдары дип әйтәйек инде, һәм бәхәстәр тынмай әлегәсә. Бер кем дә әйтмәй ул, бу диалект безгә кирәкмәй дип. Бәлки был бәхәс үзенә күрә тел гыйлеменең үсеш билдәһелер. Әлбиттә шулай. Бәхәс нәмәгә һәрвакыт игътибар ныграк була бит инде. Әйтәләр бит теге шук балаларга игътибар ныграк дип, һәм улар ныграк үсешә дип. Шуның күк безнең төньяк-көнбайыш диалектына игътибарның әле ошо һуңгы сырда айрылса көсәя баруы, мөгаен да безнең башкорт тел гыйлемен ныклы байтыр дигән ышаныстамын. Һәм милләттәшләребезнең безнең якка йөз баруына булышлык итер дигән ныклы өметтәмен. Шулай да төньяк-көнбайыш диалект дигәндә без бүген нинди галимдарыбызның хезмәтләренә таянабыз? Әлбиттә, төньяк-көнбайыш диалект менән байтак кына безнең диалектологтарыбыз эшләгән инде, уның менән кызыкһынган. Тәү сиратта мин атар инем Сәрия Фазулла кызы Миржанованы.
Мына безнең диалектологтарыбыздан шулай ук Нәҗибә Хәерзаман кызы Мәксутова, Нәгыйм Хәҗгали улы Ишбулатов, Кийекбаев Җәлил Гыйният улы һәм башка галимдар. Әлеге вакытта мына Рәшит Шәкуров дибез, кыскартып кына әйтәм инде, Рәшит Шәкур агай, ул да шулай диалектология фәненнән нык кызыксына. Һәм гомумән яшьтәр дә килә ул. Һуңгы сырда гына ошо диалектология фәне буенча берничә аспирант кандидатлык диссертациясы яклана. Һәм ысынлап та бүген төньяк-көнбайыш диалектка игътибар арта икән, димәк, яшь фән кандидаттарына, яшь аспиранттарга был өлкәдә эзләнергә, ниндидер гыйльми, фәнни эшләр язарга зур мөмкинлек бар, шулай бит. Был Ысынлап та ниндидер өметле яшьтәргә дә атап үтә аласызмы? Өметле яшьтәр, аспиранттар әле менә әлеге мәлдә диалектология буенча кандидатлык диссертация язарга әзерләнгән, я булмаса аспирантура ошо теманы дәвам иткән аспиранттарны кызганыска каршы әйтә алмыйм. Улар булыр, менә безнең ошо башлаган эшебез һөҙөмтәһеҙ калмас дигән ышаныстамын. Менә Рәшит Шәкур агайдың беренче аспиранты яклагайны. Әле бuna уйлаштырып йөрибез үҙебез дә. Бер ничекле материал туплагас, хатта ошо төньяк-көнбайыш диалектының айрым һөйләштәре буенча, айрым һөйләшсәләре буенча материал тупланыр дигән ышаныстамын. Булыр ул, булыр. Шулай дип ышанып калабыз. Һәм һез тапшыру башында әйтә биргәйнегез, йыйынтык сыгырга тиеш, был һеҙҙең экспедиция һөҙөмтәһе буенча дип. Диалектологик йыйынтык ул башлыса ниндәй форматта буласаҡ? Бына без белеүебеҙсә, башҡорт теленең диалекттар һүҙлеге сығыуға ла байтаҡ ҡына ваҡыт үткән. Уны яңыртырға ла бәлки ваҡыт иткәндер. Без әлбиттә һүҙлек төҙөү маҡсатын ҡуйманыҡ. Ул бик оҙайлы, тиҫтә йылдар дауамында эшләнә торған эш. Шулай ҙа ошо һүҙлектәр төҙөү менән махсус рәүештә шөғөлләнгән безнең айрым ойошма бар. Ул безнең Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты. Бәлки без алып ҡайтҡан материалдарҙың эсенән улар үҙҙәренең картотекаһына материал тупларҙар, өҫтәп алырҙар һәм һүҙлектәрен яңыртырҙар дип уйлайым. Безнең йыйынтыҡтарҙың эсендә әлбиттә информаторҙарҙан алынған текст өлгөләре ҡуйыласаҡ. Һәм без ошо тексттарҙы ғилми күҙлектән анализлап, моғайын да әҙәби тел менән ошо төньяк-көнбайыш диалекты араһындағы айырмаларҙы һәм уртаҡ яҡтарҙы теркәп ҡуйырбыҙ дип уйлайбыҙ инде. Беҙҙең эш бара, шуға инде моғайын да артабанғы сәфәрҙәребеҙ ҙә әлеге үк уңышлы булыр дип уйлайбыҙ. Информаторҙарыбыҙға тел асҡыстары бирһен, улар беҙҙән ҡыйынһынмаһын ине. Беҙҙең төп маҡсатыбыҙ уларҙың ерлегендә булған фольклор, этнографик, диалектологик материалды киләһе быуындарға тулайым ғына итеп килтереп еткереү. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт, был эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡорт дәүләт университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.